ndakunda gutanga akarorero iyo uronse igikorwa ikintu cya mbere ni ukugikunda kuko ikintu utagikunda ntibikunda ntigitera imbere. Hama ikindi ni ugukunda abo ugiye gukorera. Mvuze abo ugiye gukorera si bajya baguhaye akazi gusa, ni bajya ugiye gukorera abo no kwita mu rurimi rw'ifaransa les bénéficiaires directs canke les bénéficiaires à long terme. Les bénéficiaires bajya nyene bajya ugiye igikorwa kigiye gufasha ukabakunda hama ugakunda igikorwa. Ngiriye ko ntanga akarorero igikorwa naco kugira ugikore gitera imbere. Hello guys, nyiriwe mwaramutse bivanye n'ahantu mutumbereye. Uno munsi bakunzi b'ikiganiro tutafanyaje, mwashoboye kuba muri kumwe na Gogo, mukaba muri kumwe na Mondi Wise, tukaba turi kumwe n'umutumire wacu yitwa Richard Nduwimpundu. Karibu Richard Nduwimpundu. Murakoze. Richard Nduwimpundu, murashaka kutwibwira mukabwira abantu bakwadukurikirana? Nkuko mubivuze nitwa Richard Nduwimpundu, nagoma ntango wenda baramutse nongere ndamutse n'abantu bazoraba kino kiganiro muri kazoza, nongere ndabipfurize nuko cogira ico kibamariye. Murakoze. Richard, ikibazo ca mbere mfise ni gute woronka umwimbu mwiza inyuma yo gukora igikorwa cyo guteza imbere canke kigateza imbere abandi? Murakoze cyane kuri iki kibazo mumbajije muti ni gute woronka umwimbu mwiza. Umwimbu harabumva ururimi rw'ikirundi kuko turabarundi, n'abumva ururimi rw'igifaransa. Ni ukuvuga mu gifaransa nashobora kuvuga ko ari nka impact, kanongere ko positif. Hama rero biravana n'igikorwa uri kurakora kugira uronke umwimbu mwiza. Ni igikorwa cyahe, haraho habaho igikorwa cyo kwiteza imbere wewe nyene, ukavuga uti je igikorwa ngomba ndayikore ngomba kinteza imbere jewe nyene. Hariho n'igikorwa ukora kuko wahawe n'abandi, dufate nk'akazi bakaguha akazi. Murabona ko haba ma appel d'offres nationaux et internationaux, ma appel d'offres yaho onye muri ako karere uhereyemo canke mva makungu. Ayo ma appel d'offres naho nyene n'igikorwa umuntu aba haye arakora kugira kimuteza imbere congere giteza imbere abandi. Ni muri iyo ntumbero numbaje muti ni gute rero nagomvye kubanza gutandukanya igikorwa gishobora kuguteza imbere n'akazi ushobora kuronka kakaguteza imbere kagateza imbere n'abandi. Sinzi ko araho mwashatse kumbaza. Muri ibi bikorwa byo kwiteza imbere no guteza imbere abandi, nagomba ngire ko ntanga akarorero. Nakarorero gatoya nagomba ndabishire mu ntambuko y'akarorero. Ndakunda gutanga akarorero iyo uronse igikorwa ikintu cya mbere ni ukugikunda kuko ikintu utagikunda ntibikunda ntigitera imbere. Hama ikindi ni ugukunda abo ugiye gukorera. Mvuze abo ugiye gukorera si bajya baguhaye akazi gusa, ni bajya ugiye gukorera abo no kwita mu rurimi rw'ifaransa les bénéficiaires directs canke les bénéficiaires à long terme. Les bénéficiaires bajya nyene bajya ugiye igikorwa kigiye gufasha ukabakunda hama ugakunda igikorwa. Ngiriye ko ntanga akarorero igikorwa naco kugira ugikore gitera imbere nuko ubanza gukunda ico gikorwa, ukumva ko ari igikorwa ciwawe, kumva ukishira mu kibanza ico gikorwa ukagifata ko ari umugambi w'iwawe. Sinzi ko nogira ko ntanga akarorero. Ego birashoboka. Reka ngire ko ntanga akarorero. Hariho umuntu umwe umuganga ko narizi byo kwa muganga, yigeze ni icyitegererezo kuri jewe, yigeze kuduhamagara turi muri tubu n'akarorero ntanzi, aca tubarira ati kugira ukore neza umwuga wo kuvura nuko ubona ko bajya baje bakwitura ari abavukanyi bawe, ari mama wawe, ari umukuzine wawe, ari wewe nyene ufise ico kibazo atahura gikora neza.
rero kugira ukora igikorwa gitera imbere nuko ukigira iki wawe ukakigira umugenzi wawe nawe kwituruka bagira abagenzi bawe. Akarero ka kabiri rero no gira ko ntanga gukora igikorwa gukora umugambi kugira ugire réussite mu rurimi rw'igifaransa. Sinzi ko no bahakarorero gatoya. Ubu ufise ibikorwa uhaye urakora. Ngira ntanga akarorero ni nk'umuntu agomba gutegura imfungurwa guteka. Umuntu kugira ateke imfungurwa arafata umwanya akiyumvira. Imfungurwa murazi zitekwa n'ibirungo. Araziteka. Iyo ariko araziteka agenda yumviriza agashiramo umunyu akumviriza agashiramo amavuta akumviriza hama agakaranga bijya bita ukaranga hama hegiye gukaranga akumviriza ukuntu zimota akaziha abantu. Umenya rero ko watetse neza. Bamwe bazifungura nibo bazakora ati wow watetse neza cyane aho cumenya ko watetse. Sinzi ko twobandanya. Ego bivanye n'ibyo mweje kutubwira mwebwe ndabona ko selo ibyo mwatubariye muri contre cyane aba bantu bajya gukora ibintu kubera amafaranga cyangwa kubw'inyungu babonye muri icyo kintu. Ariko uri kuratumirira abantu ko bokora ibintu bakunda biyumvamo uvuga ati nko mu gihugu mu rurimi rw'ikinofunofu ko bafite passion. Rero nico cyotuma babikora neza icyo cyobafasha cyane ko imigambi yabo yotera imbere ikarashika kure. Sinzi ko nuba numvise neza imbaraga mushaka kongera ko muraharashe naho nyene nico nahereyeko. Mu gihe ikintu utagikunda utaciyumvamo muri wewe nico gituma bagira ajya ma appel d'offre bagatanga ajya ma terme de référence. Baba bagomba kukwereka wewe nimba wiyumvamo ko ibintu utabikunda canke utabishoboye turaza kuhashika. Wewe ntiwirigwe uraja mu ibi bintu kuko niwabikora utabikunda niwabikora utabyiyumvamo uzobikora kugira uca amahera uzobikora kugira uca amafaranga. Mugabo nitwaza kuraba ya impact turiko turavuga ko ya réussite turiko turavuga ko nitwaza kwirimbura kuko ntuzokwirimbura mu gihe utabikunda. Ntushobora kwirimbura ubikora uvuga uti reka ndabikore sije mbona ndabivuyemo hama nigire. Kenshi na kenshi mbere bivuga ati reka ndabikore hama nigire muri bimwe nkunda. Bakunzi b'ikiganiro cyacu ngira bumvise cyane ko kizira kikaziririzwa gukora ibintu utumva utiyumvamo udakunda kuko nta impact bizogira ku bandi bantu ndetse na wewe nibishaka kuzokugirira impact bizobikora gusa kubw'impamvu zindi. Rero n'ubuherero buhinga nka twebwe cyangwa abandi bantu bose bashoboye kwitora bakora gukurikirana bashoboye kwitora bakavuga ati twebwe turafite ibyo dukunda cyangwa twebwe ibyo dukunda twatangiye gukora. Rero ikidashaka ndakubaza udufashe cyangwa ifashe n'abandi bose n'ubuhe buhinga wokoresha kugira ushike kwihangiro wihaye. Donc les stratégies de la réussite, les stratégies ushaka gushira mu ngiro kugira ushike kuri réussite. Murakoze cyane n'ikibazo ciza cyane ndabakengurukiye muti nubuhe buhinga wokoresha. Ngaho rero aho wa mugambo ubuhaye urakora cyane cyane ikorwa bihaye birakora gihagaze. Navuze ubwa mbere ko ari kugikunda. Hama ikintu ca mbere no kumenya ibikorwa uzokora mwo mugambi wawe wihaye canke umugambi watumwe n'undi muntu canke watumwe n'ishira hamwe. Ico no kwita cahier de charge. Turacumvikana ko ico no kwita cahier de charge ukayimenya. Hama muri ya cahier de charge urashobora gusangamo ibintu udatahura. Umuntu ariga mu ishuri murabizi. Ibyo usanze muri cahier de charge udatahura ni ibintu bibiri ushobora kubikoramo. Urashobora kwiyigisha. Mbere nagomba mpamagarira abantu guhurumbira imbuga zimwe. Hariho imbuga nyinshi zigisha. Turigishwa n'abantu bagenzi bacu dusangiye akazi cyangwa dusangiye imirimo turiyigisha kuko mu ishuri burya turiga nivyo abarimu no kubashimira cyane baratwigishije mugabo baratwigisha mbwa kenshi na kenshi iyo ugiye kuraba no vuga ko baguha orientation hama ibisigaye ukiyigisha no mu kazi nuko nyene mu kazi cahier de charge iguha orientation hama ibisigaye ukiga ugatahura bya bintu. Iyo n'umugambi wa mbere n'inzira ya mbere. Inzira ya kabiri rero naho ngomba ndabirezima canke ngomba ndabivuge mu ncamake
reka nkoreshe ijambo icyo nokwita cadre logique, imfunyafunyo y'igikorwa. Imfunyafunyo y'igikorwa utegereza kwiha uti jewe nzokora iki gikorwa kanaka cyangwa ibi bikorwa kanaka. Hama ibi bikorwa bizonshikana kuri resultat kanaka n'amaresultat menshi. Buze resultat ni ukuvuga n'umusaruro. Uko umuntu aravuga ati ngiye kurima, ninarima hajya nzimbura ibiharagi cyangwa nzimbura ibigori, bya bigori bizoca bifasha abantu gufungura, bafungure, na jewe mfungure, umuryango wanje ufungure, ababanyi bafungure, inshuti zifungure, reka mbere n'inyuma y'igihugu bafungure bashikirwe. Hama tugeze kuri iyo resultat uca usanga igenda irakemura utwo nokwita ama objectif specifique, igenda irakemura nibafungura nivyo n'ibihangiro uba wihaye, nibafungura bazokira indwara zitandukanye. Hama ugaca uvuga uti wa objectif principal narimye ibiharage, narimye ibigori, narimye ibintu bitandukanye, ntangaguvu, sanganyangumvu, ndemamubiri, ukavuga uti nzobirima, hama abantu babifungure, babifungure ugutandukanye. Objectif principal yanje cyangwa objectif general yanje nuko twohura n'abantu basayangana mwibarabara. Sinzi ko turiko turahumvikana. Nashaka munoga mushimikize cyane donc les stratégies umuntu yokora yoshira mu ngiro. Là c'est l'objectif watubwiye comment nka jewe vuga ati jewe nshoboye iki cyangwa ndakunda iki mu mwuga wanje cyangwa mu kintu nshoboye, donc ama stratégie donc tubwira les stratégies doucement, donc ukenimera ati mbona umengo mwogera ukuntu ukatubwiza ukuntu nawoshika neza neza. Nico nyene navuze ikintu ca mbere no kugira cahier de charge. Okay, merci. Ukamenya ivyo ukora. Hama ubwa kabiri ivyo ukora ukabikunda. Umaze kubikunda uca wiga ukuntu ubikora. Wiga ukuntu ubikora, hari ivyo ushobora gusanga ahantu hatandukanye, bashobora kwigishwa n'abandi. Navuze ko ushobora kwiyigisha uciye ku zindi mbuga zitandukanye. Hama uhejeje kubikora ukirimbura. Kwirimbura ni kakarorero natanga, nka wa muntu abatetse ifungurwa akagenda yumviriza, hama yumva bimota neza akabiha abantu. Hama ivyo vyose waje kubikora abakubwira ko wakoze neza ni bariya wakoreye. Kuko urumva ni wabikora nabi, ni wabikora wikurayo, bariya ugiye gukorera. Simvuze abagutumya akazi, mvuze bariya nyine, bariya umugambi werekeye canke bariya uvuze uti ngomba guteza imbere. Bizorangira bakuwariye bati sitwe tubonye aragiye canke sitwe tubonye aratuvuye mu maso. Mu ivyo byose bihagaze ku rukundo, ukunda igikorwa, kwiga ukuntu wogikora, hama kwiga n'ukuntu coshika kwihangiro. Iyo urashaka gushika hagati na hagati uriko urakora igikorwa, ugasanga ico gikorwa uriko urakora hariho ibintu bitariko biragenda neza, ni hahandi nikakaro natanga ntugenda urumviriza. Iyo usanze bitariko bigenda neza, ni hamwe uca wiga ukuntu wobihindura. Uko uzoshika kwihangiro nyamukuru. Mugani gihe ubona ihangiro nyamukuru, mvuze ihangiro ni objectif principal. Uzoshika kwihangiro nyamukuru, takurahiye abantu bose abukorera, abo mwagiye murahura. Hari n'abantu muhura mwibarabara kavuga ati we twarahuriya wari kurakora ibintu atani ivyo cibuka, hama ukumva ko ibikorwa wabikoze neza. Sinzi ko twagiye turatahura. Natumvise cyane kugushimangira ko urumva umuntu wese ariko aritora, naje birari ikintu bimfashijemo. Ni vyiza ko wakoze igikorwa hama ukazobura n'umuntu cyafashije, icyo ni ikintu ciza cyane. Ni naryo hangiro ibyo wabikoze nivyo dukora kugira tubeho, dukora kugira twiteze imbere, imiryango yacu itere imbere, inshuti zacu zitera imbere. Ibyo wabikoze ibindi birizana mu nyuma.
murakoze cyane ni ukuri ni byiza ndahamagarira abantu bose gukora ibintu biyumvamo kandi urondere resultat positif nuko umuhinga yabitubariye kandi mumenye neza ko mu bintu byose ukora urondere kuzokumva intahe nziza wumve ko ibintu wakoze hariho impact vyagize wumve ko ari abantu vyafashije turagushimiye cyane rero narifise ikindi kibazo bisa nk'uko umengo wakishibagiriye ko cyari cyo kuvuga ati ni gute cyane ni gute wokurikirana ukongera ukirimbura mu gikorwa uriko urakora donc suivi et évaluation nabonye umengo wagiye ubicisha ko sinzi ko ara kandi wokongera ko reka ndabivuge mu majambo make rero suivi et évaluation navuze ko ubufise ibikorwa urafise utegeza kwiha umwanya uzobikoreramwo utegeza kwiha no kuntu uzobikora no kuvuga ivyo bikorwa biba biri ku ntambuko zitandukanye hariho igikorwa uzokora icyo gikorwa iyo ugikoze kiguha resultat kiguha umusaruro wa musaruro ugushikana kuri objectif spécifique no kuvuga iyo ugomba gukemura igikorwa hariho tugorana usanga twagiye tuba ati jengiye gukemura kiya gikorwa kubera hariho tugorane dutandukanye turi muri kiya gikorwa no kuvuga icyo bita objectif spécifique kenshi ya kenshi ntibimwe ukemura udukorwa dutandukanye twatugorane dutandukanye wadukemuye twatu objectif spécifique ucuronka objectif général no kuvuga nimba je ngomba kugwanya canke ngomba nihaye ihangiro ryo kufasha abana bafise ingwara zo gufungura nabi nuko abana bafise ingwara zo gufungura nabi nimba umugambi wabayeho kugira ufasha abana bafise ingwara zo gufungura nabi objectif général nuko abo bana nimba nabasanze kuri 50% bafungura nabi cyewe nuko nzobasiga ninaheze umugambi ninaheze igikorwa bari kuri 15%. Urumva ibice 35 kwijana nzoba nabihejeje. Sinzi ko twatahuranye hariho ibikorwa activité ibikorwa biduha resultat mu gihe wayikoze nabi kuko resultat irashobora kuba nziza canke ikabambi hama ya resultat y'amakhezita atandukanye akemura twatugorana dutandukanye dutuma haba ingwara zo gufungura nabi hama ya objectif général nuko abana 35 by'abana bafungura nabi wasize wabikemuye aho nico uvuga uti wa je objectif yanje ifise impact nziza muga rero ntivyama bimeze neza urashobora kubikora kandi wagomba kubikora neza ugeze hagati canke ku musozo uhejeje ugasanga aho gabanije ibice 35 kwijana ahubwo wadugije 35 kwijana nabyo nyene si bibi kuko wagiye uragikurikirana ico gikorwa ni hahandi uca wirimbura kavuga none ko bitagenze neza ikibazo cabereye hehe siko wowe kuko ikintu iyo ugikoze ugikuramo ico no kwita experience ucuvuga ati je rero ko ibintu bitagenze neza aha ndabona ko ariho habereye ikibazo nyuma ya evaluation bikura aha naha ucubitanga nk'amakokomandasyo ukavyandika wowe naho usiguvyanditse abandi bazoza inyuma yawe bazokemura ca kibazo atangorane na ntoya. Murakoze cyane sawa cyane abantu benshi ntibakunda kwirimbura kandi abantu benshi bakunda kugira suivi y'ibintu baba bakoze ndibaza ko iryo ariko sari nini cyane umuntu uri kwadukurikirana umuntu uzo kurikira kigane mu uje wirabe nawe iki kintu kidukebure twese tumenye ko dukwiye kwirimbura naho resultat tuba ziri positif uko zoba zimeze kose iyo wirimbuye umuhinga yabitubwiye neza ati usiga les recommandations rero ntutinye kwirimbura kisa swa nani resultat yose uzoronka nta kibazo gihari wowe utagikemuye
uzoba wasize inyishu nziza cyangwa uzoba wasize ingene abandi bashobora kugikorerako. Rero mutumire wacu umuhinga yashoboye kutuganiriza uno munsi, niziye inspiration zawe cyangwa se ibi byose watubariye ubikura hehe? Qu'est-ce qui t'inspire mu rundi rurimi? Mes inspiration, murakoze cyane ku ico kibazo. Yego. Natanguye mvuga nti ikintu gitanguye kugikora canke ibintu uri kurabikora kenshi na kenshi ubitanguye hari naho uba utabibona neza. Les inspiration rero ugenda uzironka kugenda ukora kenshi na kenshi umuntu ariko arakora akazi canke umuntu ariko arakora umugambi kanaka arashobora no gutangura atabona ivyo arimwe, mugabo par experience muvyo ugenda uracamwo abo mugenda murakorana. Naje inspiration yiwanje ya mbere nagomba ndabaha akarorero n'uwo bita Henri Dina. Sinzi ko histoire ya Henri Dina muyumva, ndashobora kuyica ku mayange. Niwe yatumye amasosiyete ya Croix Rouge atangura ku isi. Henri Dina yari commerçant, umudandaza w'umuswisi. Hama ngerageje kubica ku mayange hari mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 859. Hama igihe kimwe umva ko yari umudandaza wo muri Suisse, abadandaza baraca ahantu hatandukanye. Igihe kimwe yari karagenda mu Butaliyani, yaragiye gushimira ngo yari Napoleon wa kabiri, imba ntoba nihenze mugabo nivyo bisika ko ashobora kuba yari yamuhaye isoko, yari afite umutima wo gushima. Hama ariko aragenda ni histoire mugabo yigisha. Ico gihe aho bita Solferino hariko haraba intambara, siko abantu bariko baragwana bagira nte, abasoda b'Abafaransa nabo muri Autriche bariko baragwana. Hama ashitsaho numva ntiyari umutaliyano, yari umuswisi. Ashitse haraba biriko biraba, acararaba hirya no hino, aca yumvira ukuntu yohagarika ivyo bintu. Numva iyo reflex yaziriye aho nyene, yabihagaritse ku ijambo rimwe, twese turavukana. Acakoranya abafame, abakenyezi murundi bari muri ako karere, acaraho ati ngo dutabara aba bantu. Aho ati ngo dutabara aba bantu, acavuga ati mbere yuko dukora iki gikorwa reka twumvikane ijambo rimwe dukorerako, dukorere ku ijambo kuri twese turavukana. Turiko turatabara naho abasoda b'Abafaransa no muri Autriche, turiko turatabara tuza kubatabara bose. Hama mw'ico gihe yarashitseyo, barabikoze, arashiramo n'amahera yiwe, barubaka bitaro bivura bakomeretse, barabavura. Aca yisubirira iwabo muri Suisse. Ashitseyo niho yaca yicara kino kwita souvenir de Solferino, akiyumvira, yaciye yiyumvira ku vyabaye. Umva iciyumviro yakironkeho nyene cyo gutabara, aca yiyumvira ku vyabaye. Yiyumviye ku vyabaye, yaciye yicara arandika, arahamagara n'abandi barandika. Niho tubona aya masosiyete ya Croix Rouge yavuye cyatangura. Eske cyayikorwa nayikoze kandi nabonye ko nagize réussite, abantu bari bakomeretse bavuwe. None reka nicare rero ndahigira. Niho mubona aya masosiyete ya Croix Rouge yavuye. Sosiyete za Croix Rouge ziba ziratanguye n'ibindi. Abize droit barabizi, ndabizi ko babisoma, n'ivy'ama droit international humanitaire n'ibindi n'amatwa d'Roma baravutse nkuko onye. Murumva bivuye ku muntu umwe. Ikiyumviro wanashima ntiyayikoreye muri Suisse ahavuka, yashitse Solferino mu Butaliyano, acaragikora n'Abataliyano kumbure bari bakiyumvira ukuntu bogikora, abaragikemuye. Aho ni mu Burundi. Mumbabarire aho ni hanze y'igihugu, mumbabarire tuvuge mu Burundi. Mu Burundi naho abarundi burya barahezagiwe, abarundi barigishanya ubutagombye kwiga, kandi abarundi baributsanya. Inspiration yiwanje mu Burundi ni benshi, mugano uvugamo umwe hari Mutama twakoranye ahantu, yaragiye muri retraite, Imana imuhezagiye. yaranyigishije gose, hari ico nari nibagiwe.
kugira ukora ibyo byose nuko ubanza kwicisha bugufi ukajya munsi yabo uhaye urakorera bose, baba babandi bafise ikibazo gigomba gukemurwa, baba babandi bagutuma akazi, novuga nti ukaba umusuku wabo. Uwo mutama yaranyigishije, ntiyari umukoresha mugabo yari umusuperviseur wacu muri projet nayo ndakorera. Yaranyigishije, Imana imuhezagire, niyo inspiration. Yaranyigishije ukuntu ushobora gukora igikorwa ukayikora uciye bugufi, udakankama, utabwira abandi nabi, niyo ukosheje akaguhanura, agakoresha za strategy, akakwereka ko wakoshe ikosa wakoze byumvikana, mugagaca kwigisha ukuntu wokosora rya kosa. Imana imuhezagire, yitwa Juvenal Ntamvuki. Imana imuhezagire, niyo ma inspiration, ni Aridina n'abandi barundi benshi. N'ubu ndaciga, mbandanya niga, n'ubundi ko ndagira master en coopération internationale et aide humanitaire, ko ndayigira biri ku musozo, ndiko ndarangiza. Yego nkaba ndabashimiye, sinzi ko hari ikindi kibazo mufise. Nta kindi, ndagushimiye nawe cyane, gusa byatwigishije cyane. Hari akantu wari urangije kuvuga ati guca bugufi. Icyo kintu ndibaza ko kiragoye kandi kiracyagoye abantu benshi. Yego. Guca bugufi, iryo ni ijambo nanje nifuza ko umuntu wese ushaka gushika kure, nk'uko yatubwiye uti wumvise ibyo ariko aravuga uwo mingo nibyo yasomye gusa mu bitabo, urumva ko nawe nyene ufise les inspirations zavuye hanze y'igihugu no ngaha nyene mu gihugu. Rero nashaka mbwira umuntu wese ati ikindi kintu wowe wenyene niwirimbure, urabe mu bintu uriko urakora, canke abantu bakuri imbere niwemere ko bakuva imbere utabakuye ku ikintu. Emera uce bugufi, wigishwe n'abandi, emera urabire ku bandi, bikunde bakubere ingazi ubururireko. Rero mu bintu byose murakoze cyane, umutumire wacu turabashimiye. Murakoze, nanjye ndabashimiye. Hama no hanyuma hagize, kuko namwe mwanyigishije, muriko muranyigisha, hama no hanyuma nzoshima muntumiye, tubandanye tuganira, tubandanye twibukanya, kandi tubandanye twigishanya. Murakoze. Sawa, ni karibu cyane, murahawe ikaze kuri BITV. Murakoze cyane.